Trek lagi teman-teman. Babon bro, babon. Tuh, alhamdulillah tuh, babon. Tuh, babon. Tuh, babon bang, babon, alhamdulillah. Tuh, ya kan, alhamdulillah. Alhamdulillah, tapi ngeri teman-teman. Ini gua ini banyak lembatnya, serem juga sih, tapi nggak apa-apa lah, tujuanku kan mancing ya. Coba lagi ya. Oh iya teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Pak Derimbo. Kali ini mancing ikan lembat di gua serem. Ya emang serem sih, masalahnya aku pun merinding, takut juga, tapi nggak apa-apa ya, doain aja lah biar selamat ya teman-teman. Aku aja gemetar ini teman-teman, yakin ini yang untuk memasukkan aja, sepanjang ini belum sampai ke sana. Mudah-mudahan nggak apa-apa ya. Bismillahirrahmanirrahim teman-teman. Trek teman-teman, tuh alhamdulillah teman-teman, tuh alhamdulillah teman-teman,
Ini termasuk lembat albino termasuknya ya di gua ini. Alhamdulillah. Dulu ya teman-teman. Kita mulai lagi teman-teman. Mudah-mudahan nggak apa-apa ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pembuasannya entah kemana teman-teman. Ini tuh teman, tuh langsung teman-teman. Tuh. Alhamdulillah teman-teman. Ini hebat, ini bisa besar kali ini. Alhamdulillah teman-teman. Kasih umpan dulu teman-teman. Tempat umpannya masih yang itu teman-teman. Mungkin kalau teman-teman posisi di sini ya mungkin ngeri juga loh. Tapi yang penting ya bismillah lah ya. Mudah-mudahan nggak apa-apa. Aku kan tujuan cari ikan ya. Mancing ikan tujuannya. Bismillah, yang penting bismillah kan. Sepanjang ini teman-teman. Belum masuk ini. Masih sampai sana ini. Tungguin teman-teman, nih langsung tarik, langsung strike teman. Mudah-mudahan lah, tidak mau dia. Langsung strike teman-teman. Alhamdulillah. Ini kecil nggak apa-apa lah, udah layak goreng ya. Sudah dapat segini teman-teman, satu lubang ini lembat semua ini. Bismillahirrahmanirrahim, mulai lagi ya. Bismillah. Masalahnya ini teman-teman, tempatnya ini lumayan mengerikan sih, tapi kan aku tujuanku kan cari ikan. Mudah-mudahan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang panjang bro, kurang panjang bang.
langsung strike bang. Bang tak bro bang, babon bang, babon ya. Alhamdulillah bang, babon. Babon ya, alhamdulillah ya. Mudah-mudahan masih ada ya. So, tak madai dulu. Kita mulai lagi teman-teman. Mudah-mudahan dapat yang besar lagi. Tuh, strike lagi teman-teman. Wah, babon bro, babon. Tuh, alhamdulillah tuh, babon. Tuh, babon. Tuh, babon bang, babon alhamdulillah. Tuh, ya kan? Alhamdulillah. Teman-teman, kita mulai lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi itu bantak ya, babon tadi. Sampai berat loh. Alhamdulillah ya, berkat doa teman-teman. Mudah-mudahan ini ada lagi ya teman-teman. Mudah-mudahan.